Staan hier in het stadion van Sparta Feyenoord in Rotterdam. Naast mij staat Hudson John. In de wereld van de baseball geen onbekende. Voor de zoveelste keer weer het Hudson John toernooi. Maar Hudson John, dat bent u. Ja, helemaal. Het is begonnen in 1988 en tot nu toe. Dit is de eerste keer dat we hadden nu, we hebben nu een afgelasting. Want dat weer speelt is een grote, hoe heet dat, nekbreker voor de sport. Dus ja, het zij zo. Jammer. We blijven toch vanmiddag hier bij jullie. We zullen het een en ander toch gaan vastleggen. Maar we hebben een hele bekende, voor ons verslaggever uit Curaçao ook met ons. En ik ga bij deze de microfoon overdragen aan Oswaldo Dulzaides. Oké, okay, dankjewel Raymond. Mira nos naturalesa. Hunto cu nos, aki den e torneo, aki na Rotterdam, e 12 torneo dedica na señor Hudson John, minister plenipotenciario di Aruba, señor Abath. Señor Abath, un feliz tardi, bon bini. Masha danki, señor Dulzaides. Contento di ta aki na Rotterdam. Drentando trobe den esfera di baseball. Y awor mi tin e placer di por ser conoci un legendario, no? Correcto. Señor Hudson John. Un placer pa conoce e cabayero cu no tin mas mas hopi mes di. Nos a comprende cu señor minister tambe ta un persona deportivo, correcto? Mi ta deportivo si, pero mas poco deporte mi ta hungando awendia si. Mi ta cana mas tanto antes si, mas diferente deporte, mas hunga basketball, hunga tennis, bowling y bon, mi pasion eigenlijk ta mas tanto squash. Squash. Squash mi a hunga. Pero manera ta mi mi situacion na momento cu no, mi hobby cuminsa cu squash pa mi pasa mi trabou. Exactamente. Squash no ta un deporte mas conoci, si. E no ta hopi conoci, e un deporte cu bo ta hunga dos hende y e un deporte cu ta bo ta hunga paden tambe. Dus e un deporte mas poco hende ta hung'e, pero e ta high energy si, un high impact sport cu mi por tene hopi bon condicion. Y toch na Aruba baseball ta domina y futbol tambe despues. Correctamente, si. Si. Semper deporte, no, fanatico di futbol tambe, baseball tambe. Pero practica deporte mes, nunca mi no a hunga baseball. Futbol si mi a hunga. Ok. Aki na Hulanda nos tin hopi ekipo, hopi antiano, Arubano, Curaçao, di St. Martin. Como minister awor aki, bo tin algo di plan pa con yuda nos deportistanan antiano aki na y Arubano? Seguramente, nos obhetivo ta pa e antiano arubiano por destaca su mes di forma mas positivo posibel. Nos ta consciente cu na Hulanda e bista ta hopi dirigi na comportacion di nos hendenan, kico nan ta hasi, kico nan ta laga di hasi. Hopi biaha e accent ta cay hopi riba asuntonan negativo. Mi ta kere deporte ta un bon medio cu nos por presenta nos hendenan cu talento y stimula esnan cu tin talento tambe cu por drenta den ambito di deporte, pa asina cu nan por fungi como role models, modelonan positivo pa nos hubentud y asina cu nan tambe nan por bira personanan cu ta destaca den comunidad hulandes y di manera nos por cambia e manera di pensa di nos propio hende. Anto, e un vehiculo mas efectivo mes. Contacto ta un cos mas importante. Hopi tempo pasa, hopi hende na Antias y na Aruba ta bisa, minister plenipotenciario di Aruba y di Antia. Pero nan ta sinta mucho tras di lessenaar. Señor Abath tin idea di cambia e situacion y tin mas contacto cu nos hendenan? Bueno, de facto, mi ta gusta, mi ta hende social, mi ta gusta di tin contacto cu nos hendenan. Mi ta hende cu no pa mi sinta den kantoor, henter ora mi kier sali topa hende. Pasobra esey ta mi naturalesa tambe. Mi ta kere ta hopi importante pa topa e grupo cu bo ta einan pa sirbi. Si no, bo no por sirbi. Si bo no sa ken ta come bebe den nan actividad, si bo no sa ken ta, si bo no sa nan alegria, nan dolor, bo no por sirbi na un forma efectivo. Mi tin cu bisa un cos tambe, cu ta importante pa nos focus no solamente riba nos gruponan di cu nos bin pa representa, pero cu nos yega na un realisacion cu Antias y Aruba ta un forsa grandi na Hulanda akinan y un grupo cu tin hopi expectativanan comun. Y asina ta importante pa nos conoce e realidad di otro tambe, pa nos por bin dilanti como un pueblo tambe. Y den caso ta bay hopi bon, ami cu colega Van der Plank nos tin mas bon contacto, nos ta bati cabes hunto hopi biaha y nos ta purba di ta mas miho. na altura di kiko ta lokual ku ta biba bou di di nos hendenan. Awor aki ku probablemente e aña aki Antias lo bai kibra for di otro, nos lo haña Pais Kòrsou, Pais Sint Maarten i Islanan Bes. Mi ta kere e relashon lo bira muchu mas estrecho entre e ministernan? Mi ta kere ku si, e ta un proseso ku nos a hiba konhuntamente pasobra ku nos ta den un reino i tur lokual ku wòrdu disidí den kambionan di statut, den e kaso kinan un kambio konstitushonal, nos a hib'el tambe konhuntamente. Ke men esun no por ke otro i djakinan padilanti mi ta kere ku den e den e e kooperashon liber i basá riba eskohensia propio e den forsa ta sintá. Su tempu ku Aruba sali for di konsiderashon antiano E tabata un konstrukshon opgelegd, e tabata un konstrukshon ku a wòrdu poní riba nos, ku nos mester a traha huntu. I mi ta kere ku nos ta komprondé mihó ku ken ku ta ku a base di e libertat pa kooperá, e den e forsa ta sintá. Pasobra einan bo ta topa otro, bo mesun lenga, bo mesun kustumbernan i bo mes ophetivonan. Anto mi ta kere ku djakinan mi por garantisá bo tambe ku e ta bai fortalesé i nos ta sali muchu mas fuerte den nos kooperashon for di e. E cambio cu nan cu ta bini. Dos pregunta mas. Aki nan tin hopi organisacion antiyano y arubano. Hopi di nan ta hunto tambe. Señor Abath lo tin mucho mas contacto cu nan pa wak e preocupacion, e anhelo di nos hendenan aki na Hulanda? Sigur, siguramente. Manera mi ta mira mi amigo Labath akinan cu ta encabeza un movimiento, un organisacion sumamente clave den comunidad kinan cu ta stimula participacion riba tur tereno, entre otro tereno social, tambe tereno politico. Mi ta kere cu e ta e ta hopi importante pa nos por mantene e contactonan pasobra nos tin cu stimula participacion di nos hendenan. E e contactonan y e gana di topa nos hendenan, conoce nan realidad ta keda punto clave riba mi agenda pasobra mi a bin pa sirbi e pueblo. Ku ta biba akinan, naturalmente ku e instrukshonnan ku mi ta haya for di gobièrnu na Aruba, i esei ta mi ophetivo, esei ta mi mishon. Oke. Nos a kuminsá ku un pregunta deportivo, nos lo kaba ku un pregunta deportivo. Kiko señor Minister ta dominá mas tantu, e bate òf e wante? Bon, ami ta gusta hit. Bo ta gusta hit. Sí. Pero naturalmente, si bo puntra mi den un forma simbóliko, mi ta pará habrí tambe na risibí instrukshon i un receiver, un e wante, tambe bo ta risibí instrukshon, meskos ku bo ta duna direkshon tambe ku e bala ku bo ta dal. Exactamente. Masha masha danki señor Abad, contento di por a conversa. Un placer enorme. Cu señor Minister y hopi exito. Masha masha danki. Bon, esaki tabata Minister Plenipotenciario di Aruba aki na Hulanda, señor Abad. Ta inmortalisando e ekipo di Sparta Feyenoord hunto cu e cuerpo di umpire y tambe e organisacion representa pa señor Zielinski cu tambe ta presente aki na stadion di Sparta Feyenoord. Un dje sigui tambe e minister plenipotenciario di Aruba, señor Abath cu ya su wante bisti, e bala den wante, lo tin na su encargo e sake di e prome bala. Pues un dje aki nos lo haña apertura oficial di e torneo dedica na señor Hudson aki na stadion di Sparta Feyenoord. Actualmente inmortalisando ekipo di Sparta Feyenoord. Nos ta mira e pitcher riba montículo cu ta señor Abath, minister plenipotenciario di Aruba. Awor ki nos ta bin pa e oficial. Riba montículo señor Abath. E ta check su catcher. E ta kla. E lansamentu strike kanta! Tremendo lansamentu, tremendo sake. Awor aki ta bai na e akto di e bala. Kaminda señor Abath lo risibí e bala tambe. Mi ta suponé ku tur hungadornan di Sparta Feyenoord lo firma e bala. Realmente ku lo ta un rekuerdo grandi pa e minister ku ta tin na su enkargo e sake di e prome bala. Esaki tabata un reportahe di bo servidor Osvaldo Dulzaides pa Nos TV.